Ndipo nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yati boma lataya mfumo yofunikira kwambiri. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake lionetsetsa kuti lakwaniritsa malonjezo onse omwe analonjeza mu nyengo yokopa anthu. Mutharika ayankhula izi pa mangochi 10 off pa ulendo wawo opita ku mangochi. Ndizimena wanjira kumukubya simula watu kwa nivoda yahi kwa nani akude inesizawa kuti mungu hafini njawa mukubya zimeni ndizimena nakidarwe wapeteza kupezeka dosemena wanjira kupezeka yesiza kwa mbili kutisike pangono wachifua cha mkondo mei kumilo isi ndipo mafuta kukila kwa mbili kwa sisa kwa mbili kutimea ulisike so tatulo sisa kwa mbili kutasike ife mwakudia antu wakani mwangu ino sisa kwa mbili kujambe kuwaka meja ya mawata ndi simenti kudia antu wakani nyumba za abu ino kwa masu mkutua na school fees za ulele antu wakula kusukuma ulele zopano aliyensa alafu afu wakula kusukuru wakula kusukuru monga nanena ena sakwasi antu ana wakula kusukuru wana nkampeza muntu ina amene wakwasiana pa muzi wasakula kusukuru wane sukuru iya ulele amene nditana naye aliyense akule kusukuru Ukizikuwa nibili basogo kufika kudi ayese akayo kunjira. Zikuwa sika nibili basogo bamemba antola kunjira. Tamurazina hizo Nika nukuzua kani suku wanyo kandani amesa kupita kusuku mutenge ameno wakale mbebe kwa suku njawe tambazinezo. Chipani cha Democratic Progressive DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika banja lonse ndi amalawi akukumbukira malemu Profesa Bingu Mutharika imwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa DPP imwe anamwalira pa 5 April mchaka cha 2012. Zambiri mulipoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukito chati Profesa Bingu Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu okonda zachuma komanso okonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga oyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zotsatira malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko komanso kuti usogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogoleri wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kufunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu Mutharika wasimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha
komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingwa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingwa Mutharika komanso kwa Amalawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. President Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera mu uthenga wake mtsogoleri wa dziko lino wati iyi ndi nthawi yokuti anthu alingalire pakufunika kwa kukonza makamaka pakukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera mwazunzo kupachikidwa ndi kuuka kwa akufa kwa Yesu Khristu. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wapempha akhristu kuti akhale olimbikira pogwira ntchito zolimbikitsa moyo wauzimu komanso kupeza mayankho pa mavuto omwe anthu akumana nawo m'madera mwawo. Iwo amayankhula izi pamene amachita nawo mwambo wa mapemphero pa mpingo wa Mchezi CCP ku Lilongwe pokumbukira chisangalalo cha Pasaka chomwe ndi kuuka kwa Ambuye Yesu. Zambiri mu lipoti la Mwayi Mtumodzi. Mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika anali ndokondwa ndi mayimbidwe achigwirizano kwaya ya mpingo wa Mchezi CCP. Iwo analimbikitsa utsogoleri wa mpingo kuti ukhale patsogolo kulimbikitsa utumiki kudzera m'mayimbidwe. Ndikufuna ndikuyamikeni inu azimayi achigwirizano kwaya chifukwa chokuti ulendo woyamba takuita nani simumatidziwa inenso simumakudziwani, koma Ambuye anatilumikizitsa chifukwa cha nyimbo yanu. Mupitirize kuyimba ndipo Mulungu akutsogolereni. Pano ndaonera makwaya osiyanasiyana onse oyimba bwino kwambiri. Inanso kwaya yandigwira mtima ndi kwaya yoti kodi timakhala opanda nthawi zonse timakhala tili pa WhatsApp. Akuti ndi mchali chimomwe kumuchita check munthu dali mchali chimomwe pezo dali online akumacheza ndi anthu ena koma munthu ali muti ndikhulupirira mpingo uno ndi mpingo odalisika kwambiri umene uli ndi anthu amene Mulungu amagwiritsa ntchito kuti ayimbe. Ineyo ndabwera kuno kudzathokoza leadership ya mpingo uno chifukwa chomalo lazima amene kuti tizicheza nawo. Komanso ndidzathokoze azimayi achigwirizano kwaya kulikonse akangondiona ine anthu amayika nyimbo imene ijayo. Yangofika pakuti nyimbo imene ijayo ndine tikungoyendera njira imodzi. Chokupemphani chokuti mupitirize komanso monga Yesu Khristu waukira lero ubale wathu ndi Mchezi kapena ubale wa State House ndi Mchezi nawonso wabadwanso. Mayi wa dziko lino anapereka thandizo la ndalama zokwana 12 million kwacha ku mpingowu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika. Iwo anati cholinga cha thandizoli ndi kulimbikitsa mpingowu kuti udzitumikira bwino anthu mu uzimu komanso zosowa za pamoyo wawo. Muulaliki wawo Mbusa Alexander Kambira analimbikitsa Khristu kuti akhale osinthika pamene akusangalira kuuka kwa Yesu Khristu. Akondedwa, ngati ndidafa ndi Yesu ndikuuka ndi Yesu, moyo wanga uonetsereza Yesu. Abuso nankana kusanja amene saonetsereza Yesuyo amene ndi akhristu munena ndi inuyo kuli ndi akhristu koma Mulungu amaona ake otembenuka mtima. Wangati isofuna kuti akonzeke koma ngofuna kuti afe watsopano abwere. That's why malemba akamba pa 2 Korinto 5:17 ngati munthu ali mwa Khristu ali wolengedwa tsopano zinthu zonse zakale zima. Adani opanda manyazi ndi mutu wa nyimbo yomwe mayi wa dziko lino akuikonda kwambiri.
nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Ben Phiri yati boma lataya mfumu yodzipereka pa chitukuko. Ndunayi yomwe inayimira mtsogoleri wa dziko lino yanena izi pa maliro a mfumu yaying'ono Sub-TA Malembo ya mboma la Lilongwe. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Phiri anati mwachisanzo atangolowa pa udindowu analumikizana ndi malemuwo pa ntchito yomalizitsa kumanga msika wa Malembo zomwe mfumuyo inadzipereka kwathunthu. Apa ndunayi yayamikira ku banja lachifumu chifukwa cha kusankha Jesse Mpinganjira kukhala mfumu yogwirizira mpaka pomwe asasankhe mlowam'malo weniweni wa ufumuwo. Imfa sizolowereka wankulu kapena wang'ono ngati watisiya nzachisoni ndithu ndi anafuna ndithu kuti tidzawapepesa kubanja komanso kuwapempha kuti apange dongosolo la kubanja ndi cholinga chokuti woyenerera malinga nchikhalidwe chawo alowepo pa ufumu. Nchofunika pasamakhale nthawi imene pa local leadership palibe oyimirira pakuyenera ndithu kuti nthawi zonse anthu adziyimiridwa ndi munthu kuti anthu adzipeza zonse zimene akudzifuna. Oyimira banja lachifumu GVH Zikayama yati matenda achifuwa komanso chibayo ndi amene apha pa 2 April mwezi uno a Edison Ng'ombe omwe anali Sub-TA Malembo ya mboma la Lilongwe. GVH Zikayama ati ataya mfumu yomwe inali yodzichepesa yolimbikitsa umozi ndi mtendere. Gogo Sub-TA Malembo tiwasowa kwa nthawi yosayiwalika makamaka chifukwa cha khalidwe yawo ni mbiri yawo imene gogowe anali nkutisungula ifana wake. Gogo Malembo anali mfumu yopanda tsankho osachitangu mamachite matiyena kuno kunalibe kuti uyu ndani wodzichepsa munthu olala aliyense akhale naye pafupi. Nayo mfumu yayikulu Chadza yati malemuwo analiti munthu wodzichepetsa waulemu mlera mkungwa okonda ndipo ataya mzati wa mafumu. Tasowa kwambiri inali fumu yodzichepetsa, inali fumu yoseka ndi anthu. Kuyambira pamene anadzozedwa sipanatheza kazambiri ali pa mpando. Chimene ifeyo timayembekezera ngati magogo amene iwo tsinkholo lawo linali lalikulu. Timayembekezera kunena kuti apitirizabe kutipatsa uphungu ngati munthu wamkulu. Timadziwa kuti akuluakulu ndi mdambo mozimira moto. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawonso pamwambowu. Malemu Edison Ng'ombe omwe anabadwa mchaka cha 1932 asiya mkazi, ana asanu ndi atatu ndi zidzukulu 35. ST Malembo analowa ufumu mchaka cha 1997 ngati GVH ndipo anakwezedwa pa udindo wa STA mchaka cha 2023. Austin Fukula, MPC, Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wafika mboma la Mangochi pa ulendo wake ochokera ku Lilongwe. President Professor Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yati boma lataya mfumu yofunikira kwambiri pa chitukuko. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati pali kukwera kwa chiwerengero cha atsikana omwe amatenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba. Ofesi yati izi zasiyana ndi chiwerengero cha mchaka cha 2024 komanso 2025 pomwe atsikana achepere pafupifupi 5,300 ndomwe anali ndi mimba komanso amayi okwana 130,000 ndomwe analandira thandizo kamba kuchotsa mimba. Dr. Wamaka Msopole omwe ndi mkulu oona za ukhondo ndi umoyo wabwino ku Mzimba North wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe.
Polankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu, Dr. Wamaka Msopole omwe ndi mkulu wa zaumoyo ndi ukhondo kumpoto kwa boma la Mzimba wapempha amayi kuti azipita ku chipatala kukalandira thandizo loyenera kuti apewe imfa dzodza kamba kochotsa mimba mosayenera. Kuti tithane ndi vuto ili zofunika kugwirana manja. So kugwirana manja nzika zosiyana maofesi osiyana komanso adindo mwina titero adindo osiyana kuthandizana. China chimene tikuona kuti chikumavuta kwambiri kwathu kuno ndi kuzindikira kukhala ndi information yoyenera mwa chinyamata athu komanso even anthu akulu. Mkulu wa bungwe la Paragon Arts Philemon Kuipa anati agwira ntchito limodzi ndi unduna wa zaumoyo komanso magulu ena okhudzidwa pophunzitsa anthu zakuopsa kochotsa mimba mosayenera. Ngati boma linayika ndondomeko zokhazikika kuti ngati munthu akutaya ngati munthu ataya pakati akuzipita chipatala kuja ndikukalandira thandizo limene kujako mosakaweruzidwanso mwa mtundu wina uliwonse. Ndi chifukwa chimene chifukwa tizozera anthu ena ake sakudziwa ife tili ndi kuthekera ndi ukadaulo kuti tikoza kuwadziwitsa anthu tikuna timapita kukawauza ndikuna takhali wena ndithu tikuzinazo zotino kumpoto pakati kumwera konse kuti akhati kufikira ndi mothengatu. Bungwe la Paragon Arts likugwira ntchito kudzera ku project yotchedwa Shattered Silence ngati njira imodzi yothana ndi mchitidwe wochotsa mimba mosayenera. Anthu okhala mozungulira Majete Wildlife Reserve alandira thandizo lalikulu la madzi aukhondo kutsatira mijigo yomwe African Parks Majete yapereka. Ntchitoyi ithandiza kulimbikitsa miyoyo ya anthuwa komanso ubale pakati pa nkhalangoyi ndi anthu amudzi. Jane Chinsamba ali ndi nkhani yonse. Kwa zaka zambiri anthu okhala mozungulira nkhalango ya Majete akhala akumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo komanso odalirika. Amayi ndi ana ndi amene amavutika kwambiri poyenda mtunda otali kukatunga madzi omwe nthawi zambirinso amakhala ochokera m'mitsinje yosatetezeka. Koma tsopano zinthu zikuyamba kusintha. Bungwe la African Parks lomwe limayang'anira Majete Wildlife Reserve lakuumba ndi kukonza mijigo ingapo yozungulira nkhalangoyi, ndipo ntchitoyi ndi gawo limodzi la njira zothandizira chitukuko cha anthu pamodzi ndi kulimbikitsa kusamalira za chilengedwe. Cholinga chathu tionese kuti tithandize boma la Malawi kupereka madzi mu madera osiyanasiyana, anthu azikhala ndi access to safe water, asamaka yomwe madzi munsinje pomwe bwezi lenileni lili pafupi ndi lolo lomwe lili Majete. Chiyesa ndithu kuti ife ngati African Parks Majete kuti tipereke zofunikira zonse kwa anthu ozungulira nkhalango imene. Ndaona kale tabwera kumene tikuzayenda chisime chimenechi, ndaona kale kuti anthuwa ali ndi chidwi chosamalira chisimechi. Pali ukhondo zosofunikira nango alimbikisa kuti anthu apitirize ukhondo, apitirize kusamalira chisimechi. Amfumu a Mdzinja alandira bwino ntchitoyi ponena kuti yabwera pa nthawi yake pomwe isinthe kwambiri miyoyo ya anthu. Pa anthu athu ngone kuti anthu amene wawa tiwapatsa chilimbikitso chachikulu kone kuti pamalopo tidzekhala zone kuti tidzisamalira cholinga zone kuti moyo wathu upite patsogolo. Komanso ngati kudzachilengedwe zinena zone kuti tikhale chidwi kuti tipangeno limodzi apakisi china chishose chafanga tingasemphane nawo ndo zambezirani tikuza kuzilephera koma apa chino chisimene anganena apakisi ngati mudzi wa Mdzinja anthu ndo ndinochani tino limodzi. Amayi nawo amudzi mwa Mdzinja akuyamikira za chitukukochi popeza iwo nthawi zambiri ndio mamakhala ndi udindo olunga madzi. Kuyankhula kwawo a Christina Bernard ammudzimu ati mijigoyi ichepetsa kwambiri mavuto awo a tsiku ndi tsiku. Mavuto amene timakumana nawo mjigo amene usanabwere timati mjigo amene timamwa kunali kutali timachitoyendera komanso tikapita pofuna kuti tikabwere pamakhala povuta foti makakhala pasi kudingilirana kuti wina atani ajike mpaka timalize lonse. Ndio tipo mabwera chamatu ngati ungapita m'matolofo ndoti chamatu ndoti kunyumba china chilichonse chimakhachitatani chitayima. Chitukuko cha madzi chomwe Majete yaperekachi chikusonyeza kufunika kogwirizanitsa kusamalira za chilengedwe ndi miyoyo ya anthu. Jane Chinsamba, MBC, Blantyre.
Ndipo munkhani za masewero timu ya Civil Service United yapambana ukatswiri wa mpikisano wa matimu a mpira wa miyendo a mligi yaikulu ochokera mchigawo chapakati pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Delta Dynamos ndi zigoli zitatu kwa du mu ndime yomaliza. China Chirwa anamwetsa zigoli ziwiri pomwe Madalitso Maso anamwetsa chigoli chimodzi. Matimu asanu ndi atatu amu FDH Premiership ochokera mchigawochi ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisanowu omwe unayamba lachinayi sabata latha. Matimu a Silver Strikers, Civil Service United, Kamuzu Barracks, Blue Eagles, Craig Sporting, Goshen City Delta Dynamos, Mitundu Baptist komanso Mafco ndi omwe anasewera nawo mpikisanowu. Ndipo timu ya Moyale Barracks ndi omwe yatenga ukatswiri wa mpikisano wa matimu anayi mchigawo chakumpoto omwe amaucha Super 4 Bonanza. Sabata yatha timu ya Ekaya ndi omwe inapambana mpikisano wa matimu anayi wa Sapitwa 4 mboma la Mulanje. Ndipo munkhani zathu zakunja dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira pa 25 Mei chaka chino lipereka chiphaso cha visa makamaka lidzipereka chiphaso cha visa chaulere kwa mzika za maiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zokopa alendo komanso za malonda, mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama wati nzika za maiko amuno mu Africa zizitha kupeza chiphasochi mwaulere kuchokera pa masamba a intaneti. Ndondomekoyi ndi mbali imodzi yofuna kulimbikitsa nzika za maiko amuno mu Africa kuti zizitha kuchita malonda mosavuta. Polengeza za nkhani a Mahama ati anthu amaopa kuchita malonda ndi anzawo a maiko amuno mu Africa kamba kuti maboma ambiri a maikowa amalephera kukhazikitsa mfundo zofewa zomwe zikhoza kuthandiza anthu m'maikowa kuchita malonda mosavuta. Amahama ati kupereka mwayi wa visa yaulere kwa anthu muno mu Africa zichepetsa chuma chomwe anthu amagwiritsa ntchito akafuna kuyenda m'maikowa. Tilson Magombo, MBC. Nkhani imeneyo yatifikitsa kumapeto wa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane na insomitu yake. President Mutharika wafika mboma la Mangochi pa ulendo wake ochokera ku Lilongwe. President Professor Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Ndipo nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yati boma lataya mfumu yodzipereka pa nkhani ya chitukuko. Kumbukirani kuti mutakupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayo Lini Mponda tikufunirani usiku wopambana. Dive into the clear waters of Lake Malawi. Put a snorkeling mask on and enjoy the largest variety of fish species in the world.